viewer hai, in lo dam tlang seng ka beisei a, tuta ṭum Vawngzawl Presbytery inkhawmpui vawi 67-na hmang dingin hang fe ve a hi. Vlog tawite hung nei ka nuom a. A hmun hai hi. Hi khu hi Thingbung khuo a nih a. Zinam Valley sunga um a nih. Hi lai hmun hi view point pakhat inhawi em em el a um a. Hi hi hang fe ding a nih. An hawi hle el a nih hmun hi. Ei lo hang thlir ding a nih aw. A hmun le mual hai. Hi cross phunin a um a. View point ṭha em em el. Thla inlakna dingin post na ding khawma ṭha em em el. Hang en unla hi. Vawngzawl tlangdung. An hawi em em el a. Hi Thingbung khuo chu a nih a. Saw saw khuo sung lai inthawk hin a rengin an lang fel vawng a. Saw saw biekin. Tuhin Jio Tower khawm an buotsai mek a, tuta thawka thla khat hnunga hin chu active tang a tih ti a nih a. Chun hi taka hin electric hai khawm a tlung vawng ta a, water supply khawm a ṭha a, road hai khawm block an dap vawng ta a. Hi Thingbung chen hi chu. Mahur inthawkin hi Thingbung khuo hi minute 40 vel ei hraw a nih. A kilometer exact tak chu ka hriet naw a. A darkar zawng chun minute 40 vel ei hraw a nih. Hi Thingbung khuo an hawi em em el a. Iengkim facility hai khawm um vawng ta hi, electric hai khawm ni raw se. Lam hai khawm, tui hai khawm. Hang en unla tlang le mual hai hi. Eini Hmar ram. Ka hung hril nuom tak el chu. Hi lai hmuna hai hin road communication a ṭha ta a, electric hai khawm a ṭha ta a. Chuleiin chun hieng hmun hai hi hmun ṭha em em el, tourist place a siem thei a nih a. Hang en unla tlang le mual hai hi. Hieng hmun hai hin tourist place hai hang siem inla. Chuongchun picnic spots hai dam hang siem inla chu. En nuomtu tam tak an um ding a nih a. Chuleiin chun ei hotuhai khawma hma hung la hai sien la, hieng tieng panga hin mihai angin eini khawm hi ei ram mawina hi explore ve inla nuom um em em el a, hi lai hmuna hai hin picnic spot hai dam siemin tourist attractive place maw, mi hmu nuom. Chuongchun hang siem thei inla chu ṭha em em dingin ka beisei a. Hieng ang hmun inhawi em em el hi khaw lai hmuna khawm a um naw a. Lai hmun chau hin a um a ni leiin. Hieng hai hi explore a ngai a. Mi'n an hung hriet pha chun mi ngai ven ei hung hlaw ding a nih a. Saw hai dam saw. China hai dam lo um hai sien la chu an lar viu ding an ta. Hi tak hin tourist hai mit lak zawng thil hai dam hang siem inla chu. A khuo khawm hin a develop pui pha ding a nih a, income source pakhat a hung ni ve ding a nih a. Tulaia mihriem en nuom zawng chu phaizawl inhawi tak el hai khan naw a. Tlang le mual inhawi tak tak el hai, waterfall hai dam hi a nih a. Hi lai hmun hai khawm hin research zuk thaw inla chu waterfall inhawi tak tak el, picnic spot ding hai khawm ṭha tak tak el a um dingin ka beisei a. Chun ei hei hmu thei zing ta bawk a, hieng hai dam hi, tlang hai dam hi. A mawi em em el, hi tieng hai dam khin. Hieng tlang hai dam khin hang fe a, hun hang hmang an nuom hle ding a nih. Ti chu ei hriet thei a. Mihriem ei ni ang vawng ei lungril ngaituona. Chuleiin chun khieng hai dam khi tlang insang em em el, khaw tieng hmuna khawm um lo an ni a. Hieng ang ro hlu ei rama um hai dam hi hmang ṭangkai inla, explore inla, chuongchun mi mit lak zawngin hang siem thei inla, ei ram khawmin changkang pui phang a ta, ei hnam khawm mi'n mi hung hrieng an ta. Hieng ang ram hai, ram ṭha naw ti ding an naw a, hieng hai hi leilung Lalpan a buotsai, chuongchun a ropuina puong suoktu hai an ni a. Chuleiin chun hieng hmun hai hi, chuongchun hmu nuomtu tam tak an um a nih ti kha hrein, hotuhai khawm khan tieng pang hin ṭhang hung la hai sien la, nuom a um tak zet el a nih. Hang view ei ti aw, zoom hang thaw ka ta, khi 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 hmunhai khi. Hi tlanghai khawm khin lawn theina, fe theina hmunhai a um an ti a. Chutakhai khawm chun lamhai hang siem ṭha inla. Chutaka chun tam tak tourist ei hmu thei a nih ti chu. Chun sawnghai tlang le mual an hoi em em el a. Ngai sun nuom a, ei sel ding chu a pam hmai tak zet a nih. Mit lak zawnga thil siem thei ding kha tam tak um a. Sawnghai dam saw. Tlanghai dam saw. Saw khel tienghai khawm sawn rawl insang tak tak el um a. Chuonghai khawm chu hang explore inla. Chuong chun mi en nuom zawng hang siem inla chu ei changkangpui dingin ka ring a. Hi a khaw sung chu nia, hi hi Thingbung khuo a nih. Kohran pakhata inlawi an nia, Presbyterian kohran hung an nih. Hi va hai dam khi tlang mawi em em el, saw tienghai dam saw. An fielumna a nia. Tui khawm hi solar plate, solar power hmanga an pump a nia. Hi lai tower umna hnung tieng pang khin tank an siem a, hi tak khin an pump kai a. Chuong chun khaw sung an hung supply hlak a nih. Hi va khi school a um bawk a, LP school. Hi a khuo dukan ei hmu thei nghal a, hi a khaw sung. A khuo khawm an hoi hle el a. Chuleiin chun hieng ang ram leilung ṭha tak el ei neihai hi. Chuong chun mipui hriet ei pho hlang chun mi khawma hung vel an ta. Ei ta ding khawma fak hmuna inchang a ta, mi hriet ei hung hlaw theina lampui pakhat ve kha nia, hienghai. Tlang le mual nakie ta ka va fena kha hi nia. Hang zoom ka ti. Hi va hi nih. Hieng dam hin video, gospel album video lakna ding khawma ṭha em em el. HSA Silver Jubilee lung a ni hi. Hi va khi khaw thlirna. Hang en unla ram hi, a ram leilung hi, lai hi view point. Khawmpuia mess hall a ni hi. School inbawl mek. An hoi hle. Hi lai hin hmun inhoi deu a la um a. Ngen, ngen, ngen a. Hi va hi. Hi a khaw sung. Saw tieng san. Hang en unla tlang le mual an hoi em em el. Tlang insang tak tak a um. Khaw sung. Pu Mudik a dawr a ni hi. Ro hi fak ding tam tak a um. Artui hai khawm a um. Sada, kuva, biri, cigarette a um vong. A hi an in a ni hi. Pu Mudik hai. A hi an nu a ni hi. Nung en ro hin. biekin tieng kan hang fe pei a nih. Vawisun sacrament a um lei. In bawl lai mek, construction. Hi ka tlungna in, Pu Vanlallawm hai in. An hoi hle a nih. Hi an nu a nih. Pi Ruthi. An fel em em el a. Zalna hai khom ṭha tawk tak an mi pek a hi. Khum hai special tak el. An sung a nih a. An fel em em el a, in neitu hai. Fak le dawn hai khom ṭha tawk tak an mi buotsai pek a. Mi fa ang ka fak thei naw khom. Mi but hai an mi siem pek a. An fel em em el a. Vawizan tieng Pi Ruthi in inhnik tawk tak an buotsai pek hme ding hai. Banda but, nga le dolṭawl. Tingdawn. Dal. Ya, chun hi hi dal but. Hmarcha deng. Hi hi, ieng am an ta, alu le bepui a nih. Hi tingdawn. An hnik hle el ding a nih. Chun bu khom hi quality ṭha. Hi hi em em el in man chawt el a nih. Kan tlungna nu hin hmangai tak le dut takin a mi enkawl a nih. Kan lawm tak zet a nih. Chunga tuin bu kan hang fak ding an ta, hang po kha ni sien la. Thlirtuhai, mangṭha.